Number 93. Pastor wui zimiksho khuirākhami chili ningkashi sotkhami eina ngasoda rākada khalei saikorali ithum ngarumda Happy Pastors Appreciation Day. Ina kachishatda khani sāuki, Sunday School kala ngazinwui khokharum khangachā atamli leipapamra. Aja zimiksho Sunday ngazin eina haophoklaga ishi Phungyo Youth Society wui vang ngazin service kachida athumwui musical capital assets losangki kaji khalei yaokida athumwui vang special sālāk eina ngazin kachida offering khuimira. Chieina ngazin rākakā chitharan laolāk eina kasang miserlu kaji hi pongai. National Immunization Day tarik 12 eina haophoklaga 14 eina tangda sāvāda lei, pulse polio ari shimān khavai. Chieina ichicha tangwui community hall lapai, school lapai, maningakha Anganwadi center lapai, chili avāvabingna angarābingli polio ari chi khavā shimānmilu kaji hi pongngai. Arui hi Thanmivawui khamayā khuilaga, chishatki chi mapankapai khani leida lei. Rimeikapta ajakum Christmas and New Year Committee wui shong eina kachishat atam chi kakhuimiranu, chiwui thichangli Phungyo Women Society wui einala atam chi kakhuimiranu. Ningshilākra. Rimeikapta atam khami chiwui vang ningshiya. 2025 Christmas kala 2026 New Year wui committee wui shong eina mapankapai chishat khavai akha khani leihaokida atam kapo tharan khami chiwui vang ningshishihaira. Ishiwui hānghāng jihaoda, workshop hi shimla kachivana shapnganga ngashaira, kha shapnga ngashaida khalei hina, nawui gift samphangda khalei, nali Christmas li church na leishilāk eina mida khalei chi, nawui shapnga china khalom ningkho, kha shapnga chi, na ithumna ngareoda khalei, 26 eina haophoklaga New Year Eve vāshungda ngareoda khalei, ground li khangareoranu, ngareo ngahān kateiteida sāda khalei chili, ithumwui gift chi, chieina ngareoda khalei kho, kala ithumli samphangda khalei, shimla kasāva chiva, leishilāk eina church na shimla kachivali ngarinmida khaleina kaji hila hāngngaiya. Ajakum Christmas li tang kachivawui competition hi ayur shini eina leida lei. Khare sāda Christmas tree leipapamra, Christmas show, choreography, declamation, group song, quartet, kala Bible quiz da ashi shini leida lei. Laga competition kachivali first, second, third hi leira. Chieina tang kachivana participate kasāsei kaji hi hāngngaiya. Ajakum hiva shimshimli or individually nana hi shokmido, ajakum nana hi shokhuido da maporamra. Kha chithālala, kachikathāna, ai ina prize hiva hi khuimihaoga, or hithāi ina hiva hi singga, ina shokhuiga jiakha ishi Christmas office va Monday to whole week shoda, chieina office lila khayao thuirāmilu kaji hi hāngngaiya. Laga chimang machida, nathumwui shong eina Christmas paliva hiva hi phāmeira, or hiva hi kasangna machāmeimarala jila, chila kahāngmilu kaji hi ishi office li welcome sāya. Ajakum hi Christmas hi youth na singhaokida, ishiwui Christmas office va youth office lila sāra, Christmas office lila sāra. Chieina thāda nathumwui atam kachā chili khayao, sorry, khayao thuirāmilāklu kaji hi Christmas wui shong eina chishat khangaina, ningshihaira. Atam khamiwui vang ningshihaira. Rākhara third Sunday, rākhara Sunday, 19th October 2025 hi Women wui Thanksgiving Day na. Chieina avungarā saikorali pongaiya kaji Vareli ningkashi masot khami azak einala chitheida ichichāwui khalalei hanthotthap einalala pāngthem eina runo, apong ngateiteida eina nawui chikat khangai, nawui sharuk chi kakhui khamiserlu kaji hi chishat khangaina. Chieina ngasat ngasoda, rārada khalei Friday hiva Women Friday service leipapamra, kha chiwui theinava maha atam rāokida kashi khangasām sāsei kaji hi yaruili chithei khangaina. Hiwui rākhara Friday liva leira, kha chiwui theiva maleiluimara kaji hi chishat khangaina. Ningshilāk haira. And I will give you shepherds after my own heart, who will feed you in knowledge and understanding. Ringkhaliya zimiksho khamiya Vareli masot chikatli. Arui Sunday ngathor Pastors Appreciation Day li rāzangmida khalei nathum saikorali Khristawui mingli salam khami eina ngasoda welcome sādalei. Ishiwui pastor khanina Khristawui mai yanglaga ningtonglāk eina church wui ot ngarut hili otram ngathāmida khaleiwui vang kachungkha ningshi. Ani kala aniwui shimkhurli Varewui makhavāt sokhami chi tāshungmiranu, kala aniwui ministry la malingmeiranu. Ajiva Pastors Appreciation Day sāhaokida, ishi pastor khanili ningkashi, leikashi kala khayākashi kasei sāda yarui saikorana nganingkalaga panglāk eina pāng kaphemisai. As today is Pastors Appreciation Day, to show our love, respect, and appreciation, let us all rise and give a big round of applause for them. Ningshi, pammisai. Let us be seated. Ara khokharummi haophok khavai sāhaosei. Ajawui moderator hi Chirmlai Shaida ina nganingda lei. Kala ajawui paokaphā hi ithumli Reverend Mark Paku, former pastor of Willow Glen Bible Church, San Jose, USA na khuirāmira. Today's message will be delivered to us by Reverend Mark Paku, former pastor of Willow Glen Bible Church, San Jose, USA. Sorry. Arava haokaphok laali KL number 340, Sunshine in the Soul hi sāngarumra, kala hiwui thili opening prayer hi ishiwui associate pastor na khuirā sāmiranu, kala chiwui thili pastor na awui atam rākhuimiranu. Arava yarui saikorana nganingkalaga KL number 340 hi sāngarumsei. Let us all rise and sing KL number 340 as our opening prayer. Seihā sāsa. Zingkumli Sunday zimiksho hiyākha thang milaga, aja ngakhai khangakhaiya Sunday yaokahoma akhawui zimiksho mayonmikhavai khuirākhamiwui vang Proho nali ningshiya, ningshida malammanei. Ara nawui ngarankhami ithum ningchānga. Ithumwui ningkachāng saikora horda hailaga, nana ngaranmikahai chi horzakda ungshungpai khavai, Proho Jishu da khangakao china maram sāda, Manglā Kathara china alung hili ithumna lumashanmikhavai kapo nashungmida, rāzangmida, yaokahoma anala, yaokahoma akha kala nawui kahāng khanganāwui khayākakā chi theida, pangshap mayākhuida, phālāk eina yaonaobingli homrā kahai chithāda, yaohomthing chuimeida khangkāda, lungtummeida, pingpangmeida, mangāshong ot sāvākapai ngasāmilu. Rāzangkahaiya yaonao ithumbinglila, ithumli hommida khalei ana da phaningda, awui ot kasāli, nawui tuili hāngkahai thāla, nawui otram khangathabingna ot kasā atam tharan, ithumwui eina a khanangkahai chili kankhanā khikha maleimanei. Kha ithumna ali nawui mai yangda, katom theireirei eina katomda ot sākha, awui vangla, yaokahomwui vangla ringphāya, nawui vangla ningyāng unga, kala chila ithumwui vangnala sokhamina da hāngngaida khalei chi, ithum sāshap khavai Proho nana pangshap sangmida sārāhaira. Mikumo akha sāda kahaoda khalei kachungkha khalei chila, arui ngathor mayākhuiluishitta, zingkumva yaokahomawui zimiksho maungshungranglaga eina tangda, yaokahoma akhali, kala yaokahoma akhana sāran, katomran, otsak rumran, leishat khare chi ngazipmeida khalap kakhui atam ngasāmi khavai kaji hi, ithumwui khokharumla haophokmikahaiya, alungla zangda ngachangmikida khaleiya, kala khokharumna ngachanghaisālala, ithumwui khangashikli ngayilāk eina okthuivāngasakkida khaleiya, sāshap pangshapna pemtingkahaiya, reikhamatai, akhamang kajiya, kharinga wungnao, Proho Jishuwui mingli seihā kasānei. Amen. Khristawui mingli. Hallelujah. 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 Hallelujah is a word, it's a greeting in Tangkhul. I'm here for you. And when you respond, "Hallelujah," you're saying, "I'm here for you too." So it's a very biblical and theological greeting. Yes. I think so. I believe. Ningshinai. Aja hi ithumwui matuime kala khalatmikida khalei hi iramnao ho, Reverend Doctor Jonathan Zingkhai. Akhan hi kachainei. Ashi shimkhur hi USA li kasāng pamhaina, ashi nao kathum lei. Nao, mayarnao khani, ngalānao akha. Mayarnao akhava kanthei mathālāk eina reodei kho avāvali shida. Ini khani kanthei reolumsālei no. Mi teorek kajinei, aruida panglāk eina reodei kho. Doctor Jonathan hi chang. Hi city team wui kathānanei. Director eina zathaida nisho. Ot kachungkha USA li kasāhai kho ithumwui. Awo Pettigrew na ithumli paokaphā ngashok. Ithumna chi vārga paokaphā vāshok. Khararnao san kachungkha rihikmihaina. Chang. Chieina ningshi kho, akhana ning sāda khalei chi. Ara mati tera na nan kang nao chang. Okay. Yeah. And Mark, thank you so much once again for coming all the way from California, San Jose, right? Yes, Adela. San Jose, California, to be with us here. It is such a blessing. We are looking forward to hearing from you God's message that He has for us through you this morning. We'll be very blessed. I want to say a little bit about you in Tangkhul. A hi zingkum 30 kada kanai kore pastoral ministry kasā chang, yaokahomwui ot kasā. Anao kathum, arui phangā lei ji, tharuk kukjei ji. Apreivali Elizabeth hoi, kashaina Liz ji. Yao. Ta ji ithumli thāda shiunlaga Varivarāwui paokaphā unghāshok khami, khi sokhami kha kakhui ishi church vang. Kala aja hi thotchanli matailāk kahai zimiksho no. Tao Jonathan hi iramli kasāngkha pamlaga US kākahaina, kasāngkhui chili khaung ko. Kala aja Pastor's Day hili hithāda ungkhangarum hi Varivarāwui sokhami. Thotchanli matailāk kahai zimiksho akhana. Kala heng soda, ara ishi naongarābingli seihā sākhami. We are going to pray for our children in Sunday school. They'll be up here in a short while, and I'm going to ask pastors and ordained ministers to stand up. Our deacons will stand around them and raise their hands and bless them and pray for them. Cho, ishi pastor bing, deacon bing shokmilu cho. Itaonara ningmiro. Both of you can stand. Hili azingli pastor bing zangakha or ordained minister bing zangakha ningkāmiro. Mazangli kre. Cho, inaongarā zanglo. Please come. Jesus loves the little children, and so we ought to, we should. Jishula naoshinaobingli leishikahailāk ko. Ya, zangkāsālo. Hili pamda khaleibingla kāsālo, hili kānganinglo, sokhami mi kaji ko. We are going to pray for them that they will, each of them will fulfill God's plan and purpose in their lives. Chiwuivang seihā sāsa ithum. Chang. Varivarāli ningkashi masot khami eina ngasoda Varivarāna athumli rinmikahai, ratsangmikahai, hithāda sālo vālo da, Varivarāwui sāvaira da, Khristawui sāvaira da ratsangmikahai saikora chi ungshungranu, ithum sokhami misa, chiwuivang seihā sāra. Chili avā avā vangla seihā sāmira. Ojābingwui vangla, athumli nganaomida khaleibing vang. Cho ithum saikora ichichāwui wuklung eina athum vang seihā sāmisa. Nathum khikha sāki leira je? Thākha arui pao kira. Yeah, they are going to read a Bible verse. Can one of you lead, teachers? One, two, three. Jeremiah, Rona, Hakun, Kaya, Ningshina. Aruila vātra. Chira, Romans 10:9. If you confess with your mouth that Jesus is Lord and believe in your heart that he was raised from the dead, you will be saved. That's what they have read in Tangkhul. Thank you so much. Cho arui ithum saikora seihā sāmisa. Kakhai ithumbing pāng khāngsa. We'll raise our hands and pray for them. Reikhamataiya, kasā Akhava Varivarā, nali ningshi chihai, aja zimikshola, Proho, aman kasaka naongarā, Proho hili nana chihorāda rāngasak kahaiya naongarābing, marākhararda khalei ishi Sunday school wui naongarābing saikorawui vang Varivarā nali ningshida masotmi, Proho athumwui mirinli Varivarā nana somida, nana ratsangmi kahai, ringmi kahai saikora chi ungshungshap khavai Proho somilu. Athumli nganaomida khalei ava avā, ojābing, shimkhur kharar mayarnaobing, Sunday school ojābingli Varivarana somilu. Athumli Varivarana pāngthei kharei china tangtang thili zatmida, Proho Jishu Khristana manglāna thangkhami, ungkhuikhami lungli okthuida athum khipākha makaphā makhayāli kazat khavai, chipina mashaikhut khavai, Proho, athumwui mirinda nana thangthang singmida, tangshimri eina aphuingasakmilu, phasā manglā mi. Kala nana sāvaira da ratsangmi kahai chi athumwui mirinli ungshungranu. Nawui vang kashunglāk eina kharinga yarkhok rākhok avāva sāngasakmilu, kasomilu. Okkapai mirin, kathema mirin, Proho, Khristali maikākhangasaka mirin ringranu, Proho. Avā avāwui kahāng khanganā, ojābingwui kahāng khanganā mirin chi ringranu, kasomilu. Reikhamataiya Kasā Akhava Varivara, leikashiya aman kasaka naongarābingwui vang, hili kānganing kahaiya makaramda khaleiranu. Naongarābingwui vang seihā sāmi khavai atam khami ningshinai, Proho. Proho Jishu Khrista, nana naongarābing hili saklāk eina khuilaga, leishilāk eina kasā chithāda ithum avā avā, ojābing, shimkhurwui khararnaobingnala naongarābing hili nganaoshap khavai, machinshap khavai, ngakuishap khavai ithumli ngachonmilu, somilu. Naongarābing hili Varivara nana sāvaira da okathui hili chihokharāna. Nana kashunglāk eina athumli somilu. Phasā manglā ning, kangsingri eina okpailāk eina okthuivāranu. Khristawui vang kharinga yarkhok lākhok avāva sāda rarkāngasakmilu. Nana kashunglāk eina shichinmilu, kasomilu da saikora hi ithumli ngatangkhamiya kharinga Jishu Khristawui mingli ningkashi masot khami eina seihā kasāna. Amen. Lo, ningshinai. Lo, so thank you so much. Yeah, ningkashi. Oh, Pastor lira. Ningkashi. Ara hi, ungpao rumu hi ara me jang. Phazā khuilaga. Da ningshinai ko nathumli, ningshinai. Bible la tānpame. Cho. Arui kashin ka atam khuihaoke. We would like to just show our appreciation to both of you. It's nothing but it's a token of love. Will you please, both of you, come up? And Jia, my wife, Jia will help me. Please come up here. Rāshung. Beautiful. Should I change? I don't know. This is for you. This one, this, and this for Khan. Thank you so much. Thank you so much. Ishi kakhanang kakazābingwui vang seihā sāmisei. We'll pray for the sick members. Some of us may be here. Ithum hili kazālaga rākada ko. Kazālaga shimli pamda khaleibingwui vangla, ngahāzatda khaleibingwui vang seihā sāmisei. Kala ishi yurwui vang seihā sāmisei. Avā kharar zingkum 50 wui thili ungrāda ko. Chieina ithum saikora Varivarana ali kashunglāk eina kapangkhuilaga shichinmikahai aja ishi Naga history leida khalei hi awui manga eina ko. Varivarana ali sāvaira da shichin manga eina ko, ishi machi mamalaipai. Chieina ithum saikora seihā sāmisei. Phasā manglā ningkanglāk eina, mik mathinglāk eina, khanā mathinglāk eina, ning mathinglāk eina ungkhavai chong. Phipāng kangsingri eina pangshap shoklāk eina ungpaikhavai awui vang seihā sāmisei. Kala ali ngarenlaga ot sāda khalei saikorawui vangla seihā sāmisei. Ina seihā sāra, nathum saikorana thāda ili ngarummilu jo. Seihā sāsei. Let's pray. Reikhamataiya Kasā Akhava Varivara, nali ningshishihai. Atam kachida nana ithumwui khangakao khon, kapo khon, masot khami khonla Proho nana shāmi. Arui atam pung hitharan Proho nali ningkashi masot khami eina ngasoda khanang kazāda khaleibing saikorawui vang Varivara nali ngakaoda seihā kasāna. Nawui kathara shim hili rāzangkahaiya bing ithumwui ngachailila khanang kazāda, phasāli kazāda rāzangkahai zangda leira, Proho na thei. Kala hili marākāramda khalei, shimli ngahāda khalei, hospital li ngahāda khalei, iramli, apam kateili ngahāzatda khalei saikorawui vangla Varivara nali ngakaoda seihā kasāna. Proho Jishu, na khanong khareiyana. Nana masāmikashap, masākashap maleilākmana. Proho nava kathi di eina tangda ringngasakshap kho. Pharai kakazāla kokmi kho, mik khangapeola rakngasaka, khangakhokla shāngasaka. Ashee khangayiva, doctor kathemthemna yanghailaga, ngahānmihailaga maraimi khararva chilila, nali shitsangda nawui kachon mareinao sākazā chieina, awui ashee khangayi, zingkum 12 kāda ngayirākahai kazāt chi nana raimi kho. Ringluikahaiya Proho Jishu, nava chi chinga. Aruila Proho, ithum saikora khokkha yangkha ningkha sāda, nali shitsangda, nali ningshaida nawui sākashap chili, Proho, ithum ning lumlāk eina nali ngakaoda seihā kasāna. Kharaimilu. Kachot kachāng phungda khalei chi phungshapkhavai pangshapla milu. Nawui ming tekmateipairanu. Manglā kazāda khalei, Khristali mangarumla leida khalei binglila Proho nali ngarumkhavai, ning ngateida hamsangda Khrista ili nawui sāvaimilu da hamsanglaga, ningtonglāk eina horkasanga mirin chi ringda manglāwui kakazāra, ningwui kakazāra kharai samkaphang atam ngasāngasakmilu. Live stream eina yangda khaleibinglila Varivara vāshungngasakmilu. Kasomilu. Hieina kasoda Varivara nali ningshi. Naga miyur, kateowa yur, hi nawui sāvaira da nana kapangkhui khamiwui vang ningshishihai. Naga yurwui mashun nawui eina kharāna. Naga yurwui khān hi nana mikahaina. Philan, riyan nana mikahaina. Thotchan nana mikahaina, khipānakha khuithuikhavai maleilākmana. Kha okathui hi makaphā pam sāthuihaokida, pangshap kasingbingna ithumli chipatkhavai, chipatda khalei sākahai Proho nana theikho. Chi nganingkhui khavai da nana Mosesli, Joshuali kapangkakhui chithāda, avākharar T.H. Muivahli kapangkhuilāka. Aja ali nana shichinlaga, zingkum hirankha yurwui vang da nana kapangkakhuiwui lungli, yur ngākkhui khavai, kankhui khavai shichinrākhamili, aja ithumwui thotchan hithāda leida khalei hi avākhararli nana sāvaira da shichinkhami, pangshap khami chiwui vangna. Ithum ningshi, ithum saikora Varivara, nali khayāshi haoda, nali shitsang haoda, nana kapangkhui kahai avākhararli ithum saikora yangkālaga khayāshika. Ithumli nawui manglāna ot sāmilu. Naga ruichumnao kachida, kala ngakhai khangaina i Tangkhul hili nana kapangkhuilāka. Akhava sākhavai sokhami haklāk kahaina Varivara nali ningshiya. Avākhararna nana mayākhami nawui atamli zingkum 50wui thili ali pharāsang kahai ram Somdalli, Tangkhul ngaleili ungkhavai langchin kahai program saikora napāngli horsangmi kho. Avākhararli Proho nawui matakhak kahai kazingramwui pangshap sokhami tāshungmida, mikla mathing ngasakmilu, ningla mathing ngasakmilu, khanāla mathing ngasakmilu. Awui phasā pheipāng kanglāk eina, phasā phālāk eina ungranu. Ali sheba sāmida khalei preiva shimkhur saikorawui tungla somilu. Ali ngaremlaga ot sāda khaleiya Nagawui kathānabing, kashurabing saikoralila Varivara nana somilu. Langchin kahai program tarik October 22li ungkhavai ngarān kahai, hapta akha vāshungda program sākida khalei saikorali Proho nana zangmida, tācham tāram tāphi eina ungshung vāshungda Varivara kupsang ngasakmilu. Saikora napāngli horsangni. Ithum saikora Khristawuina kaji mamalai ngasakmilu. Khristali chihānda, chihānda, shitsangda ngakao kahai saikora hi Proho nana makahatlākla shāmilākra, khuisangmilākra da Jishuwui mingli ningshida, masotmida, ngakaoda seihā kasāna. Amen. Pastors Appreciation Day sāhaokida special sālāk eina special prayer hi Pastor kala awui family li Miss Shiloh Ralengna khuikāmira, chieina Miss Shiloh Ralengna awui atam rākhuimiranu. In light of Pastors Appreciation Day, there will be a special prayer prayed over Pastor by Miss Shiloh Raleng. So kindly come and take your time. Aja zimiksho hiva matailāk kahaiya, ithum yaokahoma, awui preiva kala awui shimkhurwui vang seihā sākhami zimikshona. Pastor shi shimkhurna ithumli athum aniwui kachot kachāng kachungkha nothai phunglaga ithumli homrāmi kahai, atam khuishokmi kahai hiwui vang ithum khikha marunrarmana. Kha ithum saikora member kachivana ashiwui vang seihā sākhami darkar sāya. Aja ithum saikora pastor wui vang, preivawui vang, shimkhurwui vang seihā sāmisa. Saikorana wuklung eina seihā kasā ringrummilu, ina khon shoklaga sāga. Pastor eina ishi madam nala mangā shongshokmiranu. Seihā sāsa. Lukhamashanra, leikashira, katang mavairakra mikumoli lumashanmiching kajiya reikhamataiya Kasā Akhava Proho Ishāmei. Avā nali ningshishihaiko. Nana Phungyo Church li leishilāk haoda, ithumli khamathā yaokahoma nana khuirāmida, aja ishi yaokahoma shipreikhar nina church wui yaonao saikora Kala ram hi okthuida khaleiya nali shitkasanga manglā kachivali lumtur eina homrāmida khalei hiwui vang Varivara, ithum saikorana ningkashi masot phongshokda lei kho. Pastor wui tungli, kala awui preiva̱wui tungli nana phasā khamathā rāmida, ning khamathingla nana ngarumsangmida, Varivara khavāt kayākha leisārala saikora chi nana ngarumsangmida, aniwui mongkashung makashung saikora nana chipemmida, nana nganaovāmiro Varivara. Ithum yaonaobingli, kachili yaonao shimānli khalei, yaonao manglā kachili ringāli khalei da ngashun ngayā phāshang phātālaga, otram ngathāmida khaleili Varivara, ithumna mikumo sāhaoda ithum kasāng khalei appreciate masātheimana kho. Ithumna ningshiki kaji mahutli Varivara kachikathāna anili khanang khangasak atamla leida leira. Chānhan rāhan einala ithum shimda mamatui kathei atamla ngavāda leira. Chiwui vang ithumlila pheomiro. Kha Varivara nana somida, ithum saikoranala katom theileira, katomda, yaokahoma shipreikhar khanili katomlaga, ithumwui manglā rinli mangā vāmeida, church mangā vāmeida okthuishap khavai, Varivara nana pastor shipreikhar khanilila somiro, yaonao ithumlila somiro. Ithum avā avābingwui vangna mataimeikap kajiya, ithumwui naongarāli ngayorlaga okathui, ara azāli thangthang mirin reikasang ngayorlaga okathui hi ithumwui vang khamataiya kho. Kha Varivara aja atam hitharan pastor shipreikhar khanina aniwui naongarā shimkhur ara azā saikora nothai phunglaga, Khrista nali yangkāda, nali kahāng nganāda, nali leishihaoda, nali otram ngathāra da, saikora nothai phunglaga, aniwui ringkaphā saikora nothailaga, ithumwui ram hili ava church hi otram ngathāda, hithāda okthuida khaleiwui vang kachungkha ningshiya. Varivara aniwui ningyāng makhaung khavāt saikora nana chipemmida, Varivara makhanang ngasakmiro, ringkaphā khamathān nana ngarumsangmiro. Naongarā ara azābingnala Varivara, avā avāna nothaihaowa da makhanang ngaranu, kha ningshiya athumnala. Avā eina avāvana Khristali otram khangathāli mayāda, mathānthup eina katomlaga, mashei khuirakla athumna okthui zatda khalei chiwui vangla ningshishiya kho. Athumwui kharing kharak saikoralila nana ngasomida Varivara, mavāt ngasakmiro. Avā eina avāvana mathānpam sārala, Khrista nana ningrumtur eina nana thānpammida, athumli nana nganaomiro da, naongarā shimkhur ara azā saikorawui vangla seihā kasā kho. Ningshiya nana hikathā khamathā atam zimiksho khuirākhami hiwui vang. Varivara, aniwui mangāshong ot sāvāki kaji saikorali nana thānmida, Varivara khavāt leisārala nana tharamiro, nana khangmathotmida, nawui rumshan khami, leishi khami manga eina ot manga kachungkha khuida, manglā shimānda khalei yaonao kachungkha phākhuishap khavai, nana mataimeida somiro, nana thānmiro da, yaokahomawui vang, awui preiva̱wui vang, naongarā ara azā saikorawui vang, khangazana narao ithum saikorana, ithumli ngatangkhami, huikhamiya Jishu Khristawui ming singda, Avā nawui kathar Proho seihā kasāna, lukhamashan leikashi manga eina khuisangmilu. Amen. Eina phonda, ina atam khuihaoka, ishi yaokahoma shi, chia, shina. Anili leikashi phongshokda, kachikathā society pa individual na pāngran yingaina yakha, arui atam hi khuimipaira. Yaokahoma pastor li ningshimi khavai atam khami Varivarali ningshi. Yaokahomabingwui otphun mapaimana. Awui yaobingwui vang ngayāka, kazingroka, kongrāka, ashatka, Ngashun ngayā mapi mapamra. Kazaora je mapikhuira. Ngayāra yongva. Kongrali yongva. Apam kachivali awui yaobingwui vang yongshang yongtālaga mapi mapamra yao hommida khaleiya pastor bingwui krus. Litākha athumwui otkhon mapaimana. Aja chiwui tungli matheichangmeimada ithumna ningkashi mamikathei apongda tarākha lei. Pastor wui shimkhur preiva naongarā saikorana chākha khalida krus phunglaga yao homma. Kachot hāngkhavai maleimana. Kongralila, kazingrolila, kachi kachi apamli ngashun ngayā mapikhuira yongzatda khalei pastor bingwui krus otphun mapaimana. Aja Varivarali ningshilāka. Pastor nali ningshina ko da hāngkhavai atam khami hiwui vang ningshilāka. Chiwui vang eina aja ishi Women Executive nala pastor shi prei khanili ningkashi teokha chitheingaiya. Pastor shi prei khanila kharāmira. Aruiva special number nganāngarumsa. Special number hi khanina leilei. Khareli BBC Sunday School staff, kakhaneli BBC choir chieina maron maron eina atam rākhuimisa. Kala chikup mashida Bible pāmi, Michon Hongreina awui Bible text chi rāpāmiranu. Hallelujah. Leikhyangthor Pastor Appreciation Day li rāzangkahai nathum saikorali ishi Sunday School staff eina ringkaphā kala khamathān phongshokda lei. Kala ithumna sāki kaji laa hi Lead Me to Calvary kaji title na. Kala kashāla kachungkha zangpapamhaida leira. Kala kaikhava sākhaila zangpam leira. Kha thāsai chilala, laawui kakhalat hi ithumli Varivarana leishilāk eina krush tungli thimihai chi atam kachida mamalaila phaningchingkhavai kajiwui kakhalatli ngasunlaga laa hi sānei. Chieina ithumna kharok mamathāi jisai chilala Varivarawui vang kasā hili nathum saikorana kakhalat chingnalaga sokhami atam sāranu kaji hi ishi shong eina hāngngai. Achingthorwui kharinga tuipā ngarumsa. Luke kapiksang 15, tuizā 11 eina haophokta 32. Luke chapter 15, verse 11 to 32. Tuikuina shimānkahai naomayarawui chānjam. Kala ana hānga, mi akhawui naomayara khani leisai. Agato china avāvali hānga, Avā, iwui shimlui yarmilu. Chieina avāvana awui khalei leilan saikora ani chinaonili ngayarmi. Zimiksho khani kathum thangwui thili ana awui shimlui yar yorkhuiserhailaga pheisā chi khuiphungda ngalei katāva akhali thuihaowa. Apam chili sop masaplāk eina okthuilaga awui lan saikora sākāserhaowa. Ana awui khalei lei saikora sākāser kahaiwui thili apam chili chamrei rāda zākhavai maleithu. Chieina ngalei chili ruichumnao akhawuili ot asai kala awui hokhumkhavai lui chihovai. Ana thaina kahai eina hokzat chila zāngai, chithālala khipānakha ali mamizāmana. Ning mathingkhuiung eina ana hānga, Iwui avāna masākakhui rao saikora athumwui zāshapli langmeida samphanga, kha ina apam hili kathaina thiki jiura. Ina ngakarthuida ishāvāwuili latungra, kala ina avāli, Avā, ina Varewui mangāli, nawui mangāli khayon ot sāhaira. I nawui nao akhana da mahophayoluimana. Nawui masākakhui rao akha thāda kakhuimilu da hāngra. Chieina ana ngakarthuida avāvali unga. Kha ana katāvali zatda khalei chi avāvana kathei tharan, awui wuklungli lukhamashan pemting haoda ngasamvālaga angavang khuida ali mayiya. Chieina anaomayarana ali, Avā, ina Varewui mangāli, nawui mangāli khayon ot sāhaira. I nawui nao akhana da mahao phayonluimana da hānga. Kha avāvana awui raobingli kasoi, thakta mathāmeikap kaji kachon khuirāda ali rāngavaimilu, apāngli katop rāsangmilu, kala phayok ngahopmilu, kala asā kakā seinao akha ashimen khuilaga taithatlu. Ithum phashak phazāda ringphāngarumsa. Kaje inaomayara hi thihairasai kha ringungluihaira, shimānhairasai kha ara samphangluihaira. Chieina athumna shaohaha manada ringkaphā eina phashak phazā ngaruma. Chithāda leilaga naomayara khararana chi luili leisai. Ana ungmamānda shim khanganai eina laa kasā kala pheichak kashā khonshai. Chieina ana rao akhali hokhuida, khi kasā khala da ngahāna. Rao china hānga, na kato unghaira kala kashi maleila samphangluishit kajiwui vang, navāna asā kakā seinao taithatmi. Chi kashā eina ama chi malungvātna haida shimli ungli, shimlungli makāngai kaji haowa. Chieina avāvana shoksuiya, kha ana avāvali hānga, yanglu, ina nali kum hirenkha otram ngathārāmihaira, kala nawui kahāng makailākranga, chithālala nana ili iwui ngasotnaobingli ngasoda ringphārumkhavai minao akhala mataithatmilākranga, kaje nawui naomayarapa hina sopkamasap shanaobingli ngasoda nawui lan sāmakānmihailaga, hankhaung tharan nana awui vang asā kakā seinao taithatmilama. Chieina avāvana ali hānga, inao, nava ili ngasopamching kachina, kala iwui khalei lei saikora hi nawui serna. Kha hiya mathānda ringphārum ngayilāk kahaiya, kaje na kato hi thihairasai, ringungluihaira, shimānhairasai, kala samphangluishithaira. Amen. Ara matuimena awui apam khuipai khavai hanphutlali, KL number 457, Just a Word for Jesus, hi sāngarumsa kala chiwui tichangli matuimena awui atam khuimiranu. Let us prepare our hearts to receive the message by singing KL number 457, Just a Word for Jesus, after which I kindly request Reverend Mark Paku to take his time. Yarui saikorana khayākshina nganingkada sāngarumsa, choir na thānmiranu. Please have a seat. Good morning. Leikashi ngathor. I have discovered a new truth here in Northeast India. In the Northeast India li thāda khamashung akha theikakhui samphanga. A man can never have too many Naga vests. Mina, mayarnao akhana Naga vest kachungmei mangvāpaimana. I have four now. Arui mati leira. Three more, and I'll have one for every day of the week. Kathum arui leiphui chieina hapta akhali vang ngavaiphai chi leira. So, of course, that means I have to come back again in the future. Chi khalpava i aruila rāliphura. So I want to join all of you in giving appreciation to your faithful pastors, your faithful leaders. Nathum katongli ngayurda ina yaokahomali kala preivali ningshikathu. I know what it is like to lead a pastor's life. Pastor akhawui kharing kharak kathākhala kaji I theiya. Sometimes, even in the same week, you may enter into somebody's pain or grief. Thang kachida thāda mi yaonaobingwui kachot kachāng kala khangasei chili ithum mazangchinga. All the while, you're preparing to perform a wedding on the coming Saturday. Saturday li shakazāwui khangarān angye kasā chitharan, mina hall kathāda athum khangasei kachot chili zangsaka. And then, as you are able, studying and preparing to preach on Sunday. Kala Sunday li arui sermon ngarānman leilaga, hithāda khangasei, miwui khangasei kachot chili zanga. It is a blessed call, and those who carry it out well are deserving of honor. Kachangkhat hi ringphāmeithui kaji sokhami otsak akhana, ot ngarār akhana. I also want to thank Pastor Atsak and the deacons for the privilege of being here in the pulpit today. Pastor Atsak kala deacon lila pulpit hi share kasā vang ningshi kachungkha midalei. I know what it is like to entrust the pulpit to another preacher. Yaokahoma kasāda ila phaptai, pastor khangateili thāda awui pulpit share kasā hi ila thei. To care for his flock, even though it is a short time on a Sunday morning. Awui yaonaobingli atam kasā khamangla, thāda yaokahoma khangateili rālaga, thāda sheba rākhangasak hi ila yaokahoma kasāda phaptai. So I bring you greetings from the United States, from California. America wui eina ringkaphā salam khuirādalei. There are many, many, perhaps hundreds, who are praying for us as we gather today. Kachangkhatta mi kachungkhana arui ithum vang shāsāmidalei America li. We are joined together in faith in Jesus. Ithum shitkasang, Jishuli shitkasang manga eina ithum katonga hi ngasunda ot sāngarokdalei. I have known this dear man for almost 30 years. Jonathan li zingkum 31 haira ina kathei. And for 15 or more years, we have been talking about coming together to be with you all. Thuikahai zingkum 15 sākha alungli ini ili ungkhavai kharzan sāphok kahaina. And it's finally happened, and I am delighted. Arui ini ili rānganinghaira. Chivang ringphai. I feel like Paul when he writes to the Romans, "I have longed to be with you." I arui Apostle Paul da, Paul thāda Romans li ana kakapi chi, I nathumli ngayurngai, nathumli ot khorumngai da kahāng chi. I appreciate the introduction, but I want to add one thing. Ili iwui maramli introduce Pastor Chang sākhami chi ningshilāka, kha akha add sāngai. I have been married to Elizabeth, or my wife Liz, for 41 years. Ipreiva ini zingkum 40 kumhaira. And she has made me a better man. Ana ili mathākhamei mayara gahar ngasāngasaka. She tells me that if I were to die, she would never remarry. Ana hānga, na aja thihaoshi chi i khangateili masakzālimara, mangkumlimara. because she would not have time to train up another one. Kaja a khangatei, mayarnao khangateili, gahar khangateili train sāki kaji atam leiluimana. Our text today, Aja ishiwui text na, scripture, I have found over the years is rather poorly named. Ina chukmajalaga, ashiwui text hiwui tuizā hi thāda ngazanlāk eina kahāng lei. We more often than not refer to it as the story of the prodigal son. Ithumna hiwui text kapā chitharan sāching kaji, speaker bingna kahāng hi, shungrui thuikahai nao. Which is true, but there is so much more to the story. Khamashunga mashunga suikhangarui nao. Kha hiwui text hiva chimang maningmana. There are three very important characters. Hiwui text li mathālāk kahai, mathālāk kahaiya important point kathum leilei. And when we don't spend time focusing on all three, we miss a lot of the richness of the story. Chieina ithumna athum ashi kathumwui matangli mathālāk eina study masāsa, hiwui text wui khamathā kala kasāng chi ithum semānhaowa. When I was a child, a little guy like some of the boys up here today, Ina nganuilaga, naonaobing thāda nganuilaga, I was essentially taught the prodigal son is bad, don't be like the prodigal son. Suikhangarui nao chi zachilāk kahai mina, a mathālu, da hānga. Today, I want to speak to you about the other brother. Aja ina nathumli khangani hi awui ameiva khararchan eina hāngngai. And also about the father around whom the story truly centers. Kala avāwui khararchan. Kachangkhatva hiwui text liva avāwui khararchan eina khamataina. Lord Jesus, would you please speak today? Ithumli arui aja rāmatuimilu. Would you please enlighten the hearts and the minds of all in this room today? Ithumwui wuklung khamung somilu. Speak to us and transform our hearts. Ithumli matuimilu, kala ithumwui wuklung rāngachengsakmilu. Lord, may I decrease that you would increase. Proho, ina nemtāki, nana chuimeilu. Amen. Amen. We begin today with a look at the father, who is a remarkable character. Arui ithumna avāva khararchan eina haophokra, avāva hi aman saklāk kahai khamataiya character akhana. In this story just read for us, he is shockingly shamed by his son. Arui khararchan text li kapā chi avāva hi homhālāk haowa, jina. Yet the father's response is to give. Kha ana, anaomayara otsak yanglaga homhālala avāva hi anaomayarali khalei khamina. You see, what's happening here is that the son, the younger son, effectively wants his father dead. Kachangkhat, khararchan hili anaomayarana sāda khalei pava, avāna thihaolu kajina. We immediately see that the son wants the father's riches, but not the father. Anaomayara hina avāvawui lan khalei chi ningkachāngna, kha avāvali ningkachāng maningmana. And so the father goes to extraordinary lengths to give the son what he asks for. Chieina avāvana ali, anaomayarana ali maleishilala, avāvana awui khalei saikora chi anaomayarali miya. He sells a third of his land, of his flocks, of his crops. Awui sruk thung chili khani chi ana yorlaga, awui ngalei, awui theisā yorlaga naoli mihaowa. Which was to be the younger son's inheritance upon the father's death. Kachangkhatva chi, avānaoda avā thikahai chili ali miphalungki kajiwa. This is shocking. Hi kachangkhatva matakhak kahai. That a well-known, respected man in the community would do this. awui khali, awui community li khayāshilāk kahai avā hina hithāda sāki ji. This would have been the talk of the town. Kachangkhat hikathā khararchan hiva Ukhrul town li ngachei kaji, ithum khali ngachei kaji khararchanna kajina. There was much gossip and much shame. Hiwui khararchan hiva meichinungli thāda mi thāda gossip jiakha hāngkhamaron thāda khangachei khararchanna kajina. Any other father would disown his son and throw him out. Avāva akhana anaoli thāda kasamshok kahai. Yet this father gives up much of his identity, his land, his flocks. A khipākhala kaji, avāva akhawui identity chi ana shimānhaowa, chimang maningla awui lan katong shimānhaowa. He does not care about the shame. Awui kakhayi khokhama chi a khikha mind masālākmana. And he graciously gives to his son. Mathānda thup awui khalei chi anaoli mihaowa. It's scandalous. It's a scandal. Kachangkhat hiva khokhama khikmeithui kaji ot sākha akhana. Now, we see that the younger son wastes no time. Anaomayara kakhane chi atam mazangluimana, a thāda mapamnaoluimana, lan samhaokida. He gathers all his new wealth and he goes off and he begins to spend it. Avāvawui eina samkhaleoda zatthuikahaina, kala ana samphang saikora a hi ashimān kahaina. On everything he wants to have and everything he wants to do. Ana zākhangai, mangkhangai, ana sākhangai katonga chi losailaga, mangpamlaga thāda awui lan chi kupkahaina. And we quickly understand his motivation. Kala ana thākha ana sāda khalei hi khipākhala kaji a phap katāla samphanga. He is seeking life and satisfaction and joy through every indulgence. Ana hi sāda khalei, ana zāmangda khalei hi khipākhala jiakha, a hi awui purpose, awui meaning, kachangkhat mirin hi khi phalungkhala kaji a phākazatna kajina. He is convinced that true life will come to him through every desire and every one of his impulses. Ana chukmaja kaji, khamang kazā, suikhangasai ot kasā hina, iwui kharing kharak, ina mirin kharing kharak samphangra da chukmaja. He wants to try to satisfy his every appetite, his every want. Awui sākhangai, awui ningchāng, phasāwui ningchāng, ana sāzata. But we see in the story that his world comes crashing down. Kha khararchan hili hānga, khaleilaga awui mirin chi ngachangkida sāhaowa. He invests only in himself. Ana sāda khalei saikora chi amang vangna, mi vang kaphaning maningmana, zāmang pamda khalei chi. And instead of life, he experiences only death. Yeah. Kha ana kasā chitharan, mirinva masamphangla kathi kasā samphangkida sāhaowa. Now, what about the elder son, the other son? Kathā khararnao chipa chi? He's faithful, he's hardworking. Ava kachangkhat pangda ot kasā mina, kangkhangnanaona. And he's working way out in the field. Kachangkhatva a tālāk eina ot sāthuikahaina chi, avāwui. He doesn't know that his younger brother has returned and that the celebration is on. Tāda ot avāwui sāthuihaokida, a katong haira kajila matheimana kala, a katong khungwui ringkaphā phāzat. Now, there's nothing wrong with being way out on the field working hard. Tālāk eina avāva vang ot sāmi kaji chili khikha khangui maleimana. But I think that Luke puts this in here as symbolic that the son is way far away from his father. Kha Luke na hili ithumli phap tāngasakpava, anaomayara khararpa china tālāk eina avāwui eina ot sākazat chi khikhala jiakha, a hi avāvali khangashit relationship maleimana. He discovers that his lost brother has come home, but he has no joy. Ana Chithangkha awui shimān kahaiya agato chi hanunghaira kaji ana thei. Kha agato shimānhai hanunglala awuili ringkaphā khala maleimana. Instead, he is furious. Ringphāsa kaji mutpali ana malungvātlāk haowa. In his anger, he says, "This horrible brother gets a celebration?" Hiyākha zakashiya igato hina kayākha thāda shimkhur welcome sākhami kala celebration samphangpaila. Now keep in mind, as the older brother, two-thirds of his father's fortune belongs to him. Nathum theingasakngai pava, avāwui lan two-third, sharuk khani chiva anaomayara khararpa vangna. The younger brother has wasted his one-third, but everything else belongs to the older brother. Agatopana sharuk akha shichinhaowa, shimānhaowa, kha khani chi, sharuk khani chiva khararpa vangna. Yet his anger rages. Kha ana sharuk khani samphang chila, agato hanung chiwui vang maringphāla a malungvātlāk haowa. Why is this? It's all his. The inheritance is all his. Khivang eina kathāda ishāvāwui lan kala ana haimida khalei katonga hi iwuina. But if we look a little deeper, Kha ithumna thukmeida yangakha, we begin to understand the source of his anger. Ithumna awui malungkhavāt hi kachiwui rākhala kaji ithumna phapkatā samphanga. He has built his whole life upon following the rules. Khararpa, nao khararpawui mirin hi kathākhala jiakha, awui mirin peida rule follow sākazat hi awui mirinna. I will follow all the rules and I will get all the rewards. Ina ishāvāwui kahāng matida kala rule katong follow sālaga arma naoda ina katong samphangpai sāra kajina. Now, some people say Mi kaikhana hānga, he's angry because the father is spending some of his inheritance on this brother. Mi kaikhana hānga, khararpa hina malungkhavāt maramna, avāvana anao agato hanung chitharanli celebrate kasā chili awui lan kazang haowa da. But I think there's a deeper reason going on here. Kha chili thukmeida, thukmei maram lei. You see, the younger son's chosen path to life was indulgence, everything he wants to do and have. Anao kakhaniwui kharing kharak, ana mirin kachangkhat kala chiwui purpose kaphā chi kathāda phākhala jiakha khamang kazā eina. The older son has built his life on following the rules, get the reward. Kha khararnaopa chiva, ava kathāda sākhala jiakha, i rule hi follow sāra, kala ishāvāna kahāng rāra, chithāda chiwui eina i awui khalei katonga i samphangkapai sāra. Father, I have earned it. You owe me. Ishāvā ina hiwuivang pangda ot sākahaina, chieina na iwuivang miran. My brother squandered it all, but I obeyed. Igatova awui sāngai sāthuira, kha ina nawui kahāng ngatida pama. So now we see the reality of the older brother. Ara ithumna nao khararwui kachangkhat awui khi phalungkhala kaji ithumna thei. He never wanted relationship with his father. Anao kharar chi avāli relationship ngashit khangai akhala maleimana. He only wanted the blessings. Avāwui sokhami mang ningchānga, awui lan chimang ningchānga. He had no interest in his father. Kaja, avāli khikha interest maleilākmana, awui lan manga. He only wanted the reward. Avāwui sokhami kala awui lan chimang ningchānga. My friends, Leikashi ngasotnaobing, how many of us are like this ithum kayākhana chithāda ringda leikhala? With God? Varivarali. We want God to bless us Ithumna Varivarali somi ngasakngaiya. Sokhami ningchānga. So we obey and follow the rules. Chieina awui sokhami ningchānghaokida ithum awui kanganai kala ana sālu kaji sāya, meeting la rākada lei, church la ina ngarumsangna ji. But we are too busy for relationship with God. Kha Varivarāli shitkakhui relationship khalei ithum maningsangmana, ithum atam maleimana chiva. We love the benefits of God, the blessings. Varivarāwui sokhami khamathā chi ithum ningchānga. But we have no time for Jesus. Kha Jishu vang ithum atam maleimana, atam mamirarmana. This story makes me think of the well-known story of Mary and Martha in Luke 10. Aja prodigal son, avāva ameiva shikathum khararchan chieina ili Mary and Martha wui khararchan phaningngasaka. Martha is busy doing good things. Martha va kaphā ot sāda sāpamda ngalang zālāka. But she becomes anxious and troubled. Kha ava thāda restless kala chotchānglāk eina ot sāpama. Mary chooses what Jesus calls the good portion. Kha Mary awui akatiwa chiva Jishuna hānga, ana phākhamei chi kapangkhui. She's doing two things. Mary ot khani sāi. Very simple and very quiet. Very simple, simple sālāka, kala thāda quiet. She's sitting at Jesus' feet. Jishuwui pheizingli pamhai. And she's listening. Kala Jishuna tamkachithei nganāpamhai. Her priority is not to be busy doing good works. Awui khamataiya chiya Varivarā vangna da ngalang zālāk eina ot kasā chi maningmana. Her priority is relationship with Jesus. Awui mataimeikap kaji Jishu Khristali kathāda ngasitda pamra khala, okthuira khala kaji china. So rather than trying to gain Jesus' approval by running around and being busy, Chieina Varivarāwui sokhami kala Jishu Khristawui sokhami ningyāngkhaung chi thāda earn sākhavai ot pang sākazat. She sits and she listens. Ava Jishu pheizingli sāida pamlaga awui tamkachithei chi nganāpamhai. There is a woman, maybe you have heard of her, by the name of Corrie ten Boom. Nathumna Corrie ten Boom kaji shanao khararchan sāhaira. She was a Dutch Christian, and during World War II, she saved hundreds of Jews from the Nazi gas chambers. Dutch wui einana, Netherlands wui einana, Second World War atamli ana Nazi sika chiwui, German wui raimiwui atamli, Jewish kachungkhali ana kankhui. She once said, "If Satan can't make us bad," Ana atam akhali thāda hānga, makaphā chipee china ithumli zatthuida masāakha, "he will make us busy." Ana ithumli ngalang zāngasakra. My friends, chipee otsakna. My friends, how do you try to find life? Leikashi ngasotnaobing, nathumna kathāda mirin chi phākhuida leida? Contentment and peace. Kathāda ning ringkaphā chingri kahai chi nathumna kathāda phākhuida leida? Importance and purpose. Kala khamataiya, kala purpose, life purpose chi kathāda phākhuida leida? Is it through self-indulgence? Nathumna mirin kala meaning, purpose phākhuida khalei chi khamang kazā eina phākhuida leila? That leads to death. Chikathā songzā china ithumli kathi songzāli thanvāya. Do you try to find life with determination to follow all the rules? O chikana mirin kala purpose, mirinwui meaning hi arui khanganātida rule follow sālaga phāda leila? So that Jesus has to love me, he has to accept me. Ngalang angpam pangda ot sālaga Jishuna leishi mataimei khavai. I'm here to tell you something that may be a little shocking. Ina arui hāngki kaji nathumli, ningli teokha matakhak kahai sāra. That leads to death. China ithumli kathi shongfali thanvai. Sitting at the feet of Jesus, listening to him, following him, that leads to life. Jishuwui pheichingli chingri eina pamlaga, awui tamkasei nganālaga kapam chikathā mirin china khamataiya mirin shongfali ithumli thanvai. When that is your heart, when that is your priority, chi nawui ningkachāng sākha, chi nawui khamataiya sākha, we then serve as Jesus directs. Jishuli ithumna direct eina ithumna ali popai. Not serving to try to get him to love us. Ngalang chālaga ali otram ngathāda pangda ot sālaga ali leikashi samphangkhavai maningla. My friend Jonathan here said something very wise the other day. Iwui leishimeikap chi, a maningmana, ina mataisangna chi. Iwui sonao Jonathan na thāda hānga. He knows it was good. Ana hānga chi mathālāk kahaina. He said it's easier to serve Jesus Ana hānga, Jishu Khristali sheba kasā hi pailāka, masangmana, than to follow Jesus. Kha Jishu hina sangmeikapa. Now stick with me here on this. Aili manga thāda pay attention sāmilu. When we are determined to serve Jesus, ithumna Jishu Khristali sheba sākha, we are in control. Ithumna, ina control sāsāpai. When we choose to follow Jesus, ithumna Jishu thisurakha, who's in control? Khipāna ithum control sāda, khipāna akhava da? Jesus is in control. Jishuna akhavana. You see, the gospel is this. Jishu pao khamathā hi china. We follow Jesus and we serve Jesus because he loves us. Ithumna Jishu thisura, kala ali sheba sāi, marama ana ithumli leishi. And because he accepts us just as we are. Ana ithumli thāda, ana accept sāi, kala leishi. The gospel is not serve Jesus in the hope that he will accept us. Jishu pao khamathā hiva, khikhala jiakha, ithumna ali pangda ot sā, ngalang chāda ot sālaga, awui leikashi samphangkhavai maningmana. That is not good news. Chi pao khamathā maningmana. Because we can never, we can never be good enough. Kachangkhatva, ithumwuili kakasung khikha maleimana. But because we have the washed robes of Jesus, we are accepted and beloved. Jishuna ithumli pheomi kahai, ashee china ngatangmi kahai chivang, ithumli Varena, awui nao, ngalāva mayara, akha sā chi ithumli. So we close with another brief look at the Father. Ara khanao sāda Avāwui maramli ithum teophengrumra. Just as the father was willing to be shamed to give his younger son what he wanted, Avāvana kakhai khokma samphanglala, i hiya kasamphangla i naoli mira, he is now willing to endure shame to embrace his son and welcome him home. Kakhai khokma kayākha samphanglala i inaoli akshida i accept sāra. Jesus was willing to endure the shame of the cross. Jishu Khristana Khristungli thikhami khayāmala khokma samphanglaga Khristungli thikhami chi a accept sāi. To bring us home. Na ili Varewui shimli mangāli thānungkhavai. God the Father spared no expense to redeem us. Varivara Avāvana khalalei chikatda awui naomayara ithumli huikhuikhavai anaomayara chikatmi. He spared no expense to bring us home. Awui khalei katonga ithumli hanungli khavai chikatmi. Just like the Father was willing to spare no expense. Arui Lukwui lairikli kapi sang avāvana awui khalalei anaomayarali khami thāda. To run to his son. Sukharnao, nao hankhong chitharan, avāvana yongvālaga aliak ngamangkhui. To throw his arms around him. Aliak ngamkhui. That's what he does with you, my brothers and sisters. Chithāda nali leilila sai Varivarana. When you come and you surrender to him, he opens his arms and he says, "Welcome, welcome, welcome home." Na ina Jishuli rāda ningkhangatei chitharan, ana ithumli pamkhui, na pamkhuida hānga, "Welcome home." And the truth is this, the older brother, Mataimeikap chi hina, awui ameiya. He should have pursued his younger brother to rescue him and bring him home. Kachangkhatna ameiva kasāda awui agato sungri thuikahai, yamthuikahai chitharan, ameiva kasāda ana phāvāki kajina. But he did not. Kha a chi masāmana. But Jesus has pursued all of us to the very depths of hell. Kha Jishuva ithumli, ithum awui eina tāthuihailala, ngathor chi ithumli phāzata. To restore us and to bring us home. Awuili shim, Varewui yaoshimli hanu, thanungli khavai. Where do you try to find life? Na nawui mirin kathāda phākhui khavai sāda leida? Indulging appetites and desires? Suikhangasai, zākhangai, mangkhangai, manglaga, chieina na khipākhala chi nawui mirin chi phākhuiki jila? Perfect rule following so that God must bless you? Rule thāda, kangnālāk eina thāda rule follow sālaga chieina nawui mirin na khipākhala chi phākhui khavai sāda leila? Or relationship with and following the one who runs to you? Oh, chika Varivarali ngasitkhuilaga, ali relationship leilaga, ali chu, awui chi surlaga phākhuiki jila? Throws his arms around you and welcomes you home. Ana nali pamkhuilaga Varewui shimli, yaoshimli thanungli. The good news of Jesus is not license for every self-indulgence. Jishuwui pao khamathā hiva ithumna sāngai sāra da gari thākhavai license khami kathā maningmana. That ends in complete hopelessness. Chikathā kharing kharak china ithumli complete hopelessness ithum sāsāra chi. Chi atam chi, chikathā mirin khanathanvai. Jesus does not demand perfect obedience for his favor. Jishuva kachangkhat ithumli perfect. My friend, khanganā chaolu kajipa chi ithumli demand masāmana. Yes, preach it. Yep. Yep, I like it. Definitely. Chi ana demand sā maningmana. You already have his love and favor. Kachangkhatva ithumli Vareshina leishikahaina. Trying to be perfect for God leads to anger and pride and emptiness. Ithumna perfect sālāk eina, kashunglāk eina hotkhanā chi kachangkhatva ithumvang chotlāka. We do not obey Jesus to get him to love us. Ithumna Jishuli kanganāda khalei hi awui leishi samphangkhavai maningmana. We obey Jesus because he does love us. Ithumna Jishu kanganā maram pava ana leishi chivangna. It's a completely different motivational structure of the heart. Kachangkhatva wuklungli na ngateihai na phap tāki kaji onngarutna. When we sit at the feet of Jesus and listen, ithumna Jishu pheichingli pamlaga awui kang, tui awui tamkaseng nākha, Jesus begins to transform us into the men and women he wants us to be. Chithāda sākha Jisuna ithumwui wuklung hi ngachei ngasakda, ana ningkachāng naongalāva, naomayara sāngasaka. And then he shows us how he wants us to serve. Chieina hithāda ana tamchitheimān ithumli, ali kathāda sheba sāra khala chi ana tamchithei. And this is what leads to deep and rich and satisfied life. Hikathā songzā otsak hina thukkhameiya kala ringphākhamei mirin chili ithumli thanvai. Peaceful, eternal life. Kala katang makhavai mirin chi. My friends, will you sit at the feet of Jesus? Leishiya ngasotnaobing, na Jishuwui pheichingli. Will you stop and listen to him? Na Jishu pheichingli rāpamlaga awui kahāng, ana nawui tamkachithei nganālu. Will you say to him, "Jesus, I want to follow you"? Na arui ngathor, Jishu, i nawui chi sāngai. I put aside my own schemes and plans for life. Iwui plan ina ngarānda khalei, ina chukmajada khalei chi i ngateihai haora. And I embrace yours just as you have embraced me. Iwui plan va maningla, iwui sāngai va maningla, nawui plan va. Kala nana ngarānmi kahai songzā chi i ningchānga. Let us pray. Seihā sāsa. Gracious, gracious Lord Jesus. Lukhamasana, pemtingai kharinga Varivara. We thank you that you have first loved us. Nani ningshi kachangkhat te, maramva nana ithumli. Lord, we reject Satan's plans to try to get us to earn your love. Varivara, makaphā chipeewui plan chi ithumna arui ngathor reject sāda lei kajipa va, pangda ot sālaga nawui lukhamashan samkaphang chi makaphā makhayāwui plan na. We already have your love. Ithumva kachangkhatva nawui leishi samphang kahaina. Your acceptance and your forgiveness. Nawui pheokhami kala nawui acceptance samphang kahaina. Transform how we live. Ithumwui wuklung rāngachengsakmilu, kathāda okthuira mirin chi chitheimilu. Absolutely saturated and consumed with that beautiful truth. Chikathā kasun china ithumwui wuklungli rāchukhangsakmilu. We love you, Jesus. Jesus Christ, ithum leishilāka nali. We need you, Jesus. Ithum nali darkar sālāka. We worship you, Jesus. Nali khorumda lei, Jesus. Amen. Amen. Thank you so much, Reverend Mark Bako, for sharing God's word with us this morning. Though you've come from far away, your presence with us today reminds us that in Christ, there is no distance too great. May the Lord continue to use you mightily for His glory. Kala ajawui program li share khuimi kahai nathum saikorali Varewui makhavāt sokhami chi tāshungmiserranu. Kala program li mapung phākhangasak yarui nathumlila ngarai kacha sokhami chi tāshungmiranu. Ara kachikat khuikhavai sāhaosa, kachikat laali KR number 50, When Jesus Comes, chi sāngarumsa. Kala kachikat seihā hi Miss Hangmila Kapingna rāsāmiranu, choir na thānmiranu. sāsei. Kazingramli khaleiya Ishāvā, nali ningshi. Ngathor atam hili, nawui naongarā ithumli khorumshim hili homrāmilaga, nawui naongarā ithumbingna Varivara haptawui alungli samkaphanga lan, Proho nawui mangāli khuirādalei. Varivara kateo kharei makhailākla, Varivara samkaphang lan chi Proho nali mida khalei hi Prohona sāvaimilu. Kateo khamanglala khao eina khuikashoka lan, kala Varivara shikei eina khuikharā, hanthing hanra eina khuikharā, Varivara nana talent mida samphang khangasaka lanbing saikora Proho nawui shim hili khuirādalei, na sāvaimilu. Mikashokwui tākhanar maleingasakmilu, chungmeikharda mishok theikhavai Proho pangshapmilu. Avā ningshi. Mida khalei lan hi Proho nawui ming tekmatei khavai ngasāranu kaji hi Jishu mingli seihā sāda kapona. Amen. Ara program hi ngachang sangmamānda khangachang laali, ithumna KL number 180, The King's Business chi sāngarumsei kala ithumli khangachang seihā hi speaker na rāsāmira. As we come to the end of this blessed service, let us all stand and sing KL number 180, after which I would like to invite our speaker to give the benediction. Yarui saikorana khayāshina ningkāngasek, choir na sāmiranu. I'd like to leave you today Ina nathumli hi eina ngazangsangngai with a short prayer that my wife wrote and gave to me as she saw me off at the airport. Ipreivana khakapi seihā kasā ili airport li khami. Pray with me. Seihā sāsa. O Lord, our Heavenly Father, Almighty and everlasting God, Reikhamataiya kharinga Varivara, khaleiwui Varivara, Jishu. You have brought us safely to this day. Nana aja zimiksho ithumli chingri eina thangrāmira. Defend us by your mighty power. Nawui pangshap reikhamataiya pangshap china ithumli ngatangmilu. That we may not fall into sin or run into any danger. Chithākha ithum moreiwui lungli matāzangmara, kala kalāshi pongli tungli matāzangmara. And that guided by your Holy Spirit, Kala nawui Manglā Katharana ithumli thanzatmida, tharzatmida, we may follow you faithfully. Awui khangachonwui manga eina ithum nali faithful sālaga eina chisura. Through Jesus Christ our Lord. Jishu ming singda. Amen. Amen. Go in peace. Nathum chingri eina zathaolu.